Ngakubikidi Nzambi, dingubikila mata mu tshianza. Bana betu baluma, bana betu bakaji badi munkatshi mua ditulonda mu dinda dia lelu. Bien-aimés frères et sœurs qui nous suivent ce matin, Tudi basue kubangisha disambila dietu dia mu dinda dia lelu. nous voulons commencer notre prière de ce matin. Kikandi nkulomba ne lekele bionso bidi munkatshi mua dienza, Je demande de laisser tout ce que tu es en train de faire. tuesha ntema yeba. Donne-nous votre attention. Bua bua Nzambi musuikila nebe munda mua Dieu tshikondo veut etshi. parler avec toi en ce moment. Bua bua yonso uvua usemena kumpala kua Nzambi, Celui qui s'approche devant nous, Nzambi katumaji kumulekele to. Dieu ne l'a jamais abandonné. Kikandi nkusengelela. C'est pourquoi je te Bu supplie, mudi butshia mu dinda etshi, comme il fait jour, ki mfumu wa ditunga udi mukangula bua ne butshia nansha, ce n'est pas le président du pays qui a permis qu'il y ait jour. ki mpresident wa bulaba bujima mukangula bua ne butshia nansha, Ce n'est pas le président du monde entier qui a permis qu'il y ait me jour. Nzambi kidi muenze bua ne buatshi. Mais c'est Dieu par sa grâce qui Ne a... kutuenza kabidi bua ne dilolo dila akanga kabidi. Et nous voulons qu'il y ait soir et que lui seul soit le maître. Mu dinda emu ni musue nubumbakashe menji ebe mu Ce disambila. matin, j'aime que ta pensée soit concentrée. Tusakidila neba Nzambi. Nous remercions Dieu avec Nzambi wa bukola bonso le Dieu Tout-Puissant udi mutoshe tshikondo qui etshi. nous a donné ce moment. Menji etu bonso mu disambila Pensée concentrée. tusakidila Nzambi wa bukola bonso. Remercions le Dieu Tout-Puissant. Nzambi tutukusakidila mu dinda etshi tutshila tshianza tshiebe tshia bukola Nous sommes infiniment bua se mu reconnaissants dinda emu te tujimina ce moment opportun Yehowa Nzambi wa bukola bonso umueka afin que nous puissions wangate tshii tshia kumpala ne dia ndekelu munkatshi muetu nous étions chacun bua tshisamba tshieba ntshitshioka ne malu ta grâce et ton baluma ne bakaji mbatshioka ne malu permis que nous me luse luebe lumushibua kumpala kuetu mu dinda Seigneur hadi bobutshia tetu bonu tshibuashiwa tshetshi banyungusha maboku banyungusha makasa Seigneur udi Nzambi wa kuela tuasakidila tutukuela tuasakidila bua udi Nzambi wa bukola bonso wa butumbi udi mfumu ku mutu wa bafumu bonso muenzeshi wa malu tuasakidila Nzambi wa mujulu tuasakidila Nzambi munena bua muyo wa moyo udi mutuambika mu dinda edi Seigneur tuasakidila mfumu wanyi butumbi tshianga lumu buneme ne bufumi kuakanyi baba udishala Nzambi mu dina dia Yesu mukalenge wetu ne musungidi Yesu Kristo aminuku amen. Nzambi wa mujulu akubenesha Dieu du ciel vous bénisse. Nzambi wa mujulu akubenesha Dieu du ciel vous bénisse. ikala connecté munda mwa tshikondo etshi Connecté à ce moment. bato basokusemesha ku trône wa Nzambi Nous voulons t'amener au trône de musambu diendu bandau Les cantiques vont menje bikala mu disambila pensée concentrée. bakumpala kwa tetu kufila jidi ya Nzambi ya mujindeji Annoncer la parole ndi musoni twanji tujula Nzambi mujinde dia lelo Ngakubikidi Nzambi kuikula Yesu ngakubikidi Nzambi dingubikila mata mu tshialo Yesu Eh Yesu dingubikila mata mu tshialo Yesu Eh Yesu dingubikila Nzambi kuikula dia lelo dingubikila Nzambi mata mu tshialo ngakubikidi Nzambi kuikula lelo dingubikila Nzambi dingubikila mata mu tshialo Yesu tudi bakuadila Nzambi wanyi utudibelela ngwasa singwe wa Yesu twenda tukebangana ne banzambi wanye yo dingubikila Nzambi wa mujulu wanyi dingubikila Nzambi wa bilekelela wanyi dingubikila Nzambi wa bijombola wanyi weka weza mianda Yesu utudibinjila njila ni moyi wa munda singwe wa Nzambi wanyiwe Yesu ngakubikidi Nzambi kuikula lelo ngakubikidi Nzambi jingubikila mata mu tshialo Yesu Eh Yesu tudi bakuadila ni moyi Nzambi wanye yo chiluma wanyi jibanjeje ye chingubikila waka kubikila Eliya kumukuna wakamela Nzambi wanyiwe Yesu Eliya kumukuna wakamela Yesu profeta ya bana ijamani kijini Nzambi bakabikila Nzambi bana kubangila kujinda ne chilolo Nzambi wanyiwe Yesu Nzambi bana kimwita bawala ye bakamwela shobu jinda ne chilolo kuanda bilamba kujela ni tuaya Nzambi bana kimwita bawala ye Yesu Kaji Eliya wakakubikila jitu kweli wawo kwenza myanda ya kukema Yesu Chakijila bijombola. Yesu wabali bachoka ni malu Nzambi wani mema ngitaba yezongo ngakubikidi Nzambi kuikula lelo ngakubikidi Nzambi jingubikila mata muchalwe yezongo lwakwaku Nzambi wanye wawa kuyimuweka bwa kutwezela Nzambi wanye ngani bwa kuweka bwa kubenesha bana beba Yesu bantu baba batwajila bwa kutwela makwanga Yesu wanyi wawa kili nikapaseka kwenza myanda Nzambi ye ye tingubikila mwaka kubikila bana ba Israeli kumpala kwa mbuwa mugunza yezongo pala wenda ulonda ni bilulu bya mbula Yesu Israeli wakajila jitukwaji wawa kwambila Musa ni Musa ambula mulangala ututa pamaiye yezongo Musa wakambula mulangala wakatuta pamai jitukwaji mwambila iwa yezongo mai akakosoloka jitukwaji Yesu pala wakasabuka jitukwaji Yesu pala wakajina mumaini Isalela wakasabuka Nzambi wanyi yezo ngakubikile ye ngakubikili mwezi wa myani tingubikila Nzambi tingubikila mata mutale yezo Yesu ngitabale yezo kuimweka bwakolola chanza chaba yezo ngani ni mwakuweka bwakolola chanza chena. Alléluia. Alléluia. Twasakidila badonji betu. Merci à nos auditeurs. Tudi basue kubala diyi dia mikanda munsantu. Nous voulons lire les Écritures saintes. Tudi ku mukanda wa Luka chapitre 18. Nous sommes dans les livres de Luc chapitre 18. Verset wa kumpala ne kudi wa muanda mukulu. Premier verset jusqu'au 8e verset. Et bah, Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Jésus leur adressa une parabole. Yesu wakabela lusumueno luwamba ne. Pour montrer qu'il faut toujours prier. Luvulukenyi bwani basambila misangu yonso. Et ne point se relâcher. Kabi mushindu wa kulekela nansha. Il dit. E kwamba ne. Il y avait dans une ville un juge qui ne craignait point Dieu. Kwakadi tshimenga kampanda nzuji wakadi muomu kayi utshina Nzambi nansha. Qui n'avait d'égard pour personne. Kavua utshina muntu nansha. Il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire. Kwakadi mukaji mukambe wakadi lumuambile ne. Fais-moi justice de ma partie adverse. Nkoso kwa uchilumbu ni bene lukuna banyi. Pendant longtemps, il refusa. Matuku abunyi wakadi ubenga. Ensuite, il dit en lui-même. E musangu mukwabu kujambila nkayenda ne. Que je ne craigne point Dieu. Nansha mundi tshintshina Nzambi. Et que je n'ai d'égard pour personne. Tshintshina muntu to. Néanmoins. Kajibwa. Parce que cette veuve m'importune. Bu mudi mamu eu mukamba untatshisha. Je lui ferai justice. Ni nkoso tshilumbu tshiende. Afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me casser la tête. Bua ne kalu kabidi kuntatshisha nansha. Le Seigneur ajouta. Mukalenga kusakidila kuamba ne. Entendez ce que dit le juge inique. Teleja tshidi nzuji mubi wamba. Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus? Nzambi kakuenzaku buakane kudi basungula benda anyi? Qui crient à lui jour et nuit. Badi bela lubila kumpala kuende butuku ne munya. Et tardera-t-il à leur égard? Najanguluka ku tshilumbu tshiabu anyi? Je vous le dis. Ndi nuambila ne. Il leur fera promptement justice. Na benzele buakana. Mais quand le Fils de l'homme viendra, Hikala muana wa muntu ne tshiakulua. trouveras-tu la foi sur la terre? Nasangana ditabuja ha buloba anyi? Amen. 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 Tutuakula ka tshiena bualu ka bua ne tshilumbu tshia la persévérance. Nous parlons sur Dinanukila. Alléluia. Alléluia. La persévérance dans la prière. Dinanukila mujisambila. Bible udi wamba nunku. La Bible dit. Mukalenga Yesu kidi wakula. C'est le Seigneur Jésus qui parle. Udi wamba ne mu tshimenga kampanda. Dans une ville, Muakadi nzuji. il y avait un juge. Mukoshi wa bilumbu. Un juge. Mais nzuji eu. Ce juge. Yesu udi wamba ne. Jésus dit. Kakadu tshina muntu. Ne craignez pas. Kakadu tshina Nzambi. Ne craignez point. Kadi mu tshimenga atshi. Dans cette ville, Muakadi mamu mukuabu. il y avait une femme. Mamu mukamba. Veuve. Mulekela. Abandonnée. Kayi muluma to. Qui n'avait point. Kadi muikale ne tshilumbu. Mais elle avait un problème. Tshiena manya tshilumbu tshiende to. Je ne connais pas son Mais ndjima ibu mudi kwetu ku Afrika eku. Comme chez nous en Afrique. Tshilumbu tshinene ntshia mpangu. Les problèmes, ce sont des Tshilumbu tshinene tshimuakala tshia bana. Les problèmes, ce sont les Mais bua ne bakosa tshilumbu tshiende kudi nzuji. La justice auprès de Nzuji wakadi ubenga. Et les juges refusent. Mamu wakadi ubanda jinda ne dilolo. La maman Kakadi umushila kaba nansha kakese to. Wakadi unanukila, wakadi unanukila dinda dilolo. Biakatonda nzuji. Nzuji udi udiambila mu nkayenda ne, nansha tshintshina Nzambi, nansha tshintshina muntu to, kadi bua mamu eu wantatshisha bikole. Bu mudi muntatshisha, mbimpa nkose tshilumbu tshiende. Bible udi wamba ne, Nzuji wakakosa tshilumbu tshia mamu eu. Yezu mpindieu udi wamba ne, hikala bantu badi batendelela Nzambi, badi babikila Nzambi, bamusoka butuku ne munya. Udi wamba, Yezu udi wamba ne, Nzambi kakubenzela buakane anyi? Bua dinanukila diabu, bua disuminyina diabu. Bon, tshitudi tusambila hatudi tunanukila, tudi tueta diandamuna, tudi tueta dikuatshisha ku tshioku to. Udi wamba ne, mujinda mvua mudisambila, John mvua mudisambila, ki mprobleme to. Tshilumbu tshieba ntshiani? Nzambi akose tshilumbu tshiebe. Bu mudi mu tshilumbu tshitudi natshi, bantu mbakangile mu nzubu, bantu badi kabayi bayi mu tshisalu to, bantu kabayi bayi ku midimu to, bantu kabayi basomba bayita batanu to. Ncondition itudi katuyi banji kuvivre to. Ne meme katshia ngaledibua, tshitu muanji kumona eglise mukanga bibi to, ou bien eglise mukanga umuehela kadi ki mbulaba bujima to non to bana betu bananga uvua mukale mu distraction me ndi nkusengelela mu tshikondo etshi tshidi tshiandamuna ki mbingoma to tshidi tshiandamuna ndisambila aleluya haleluya disambila kayi disambila dia dinanukila disambila dia dinanukila kikayi mukelenge yesu udi wamba ne ku dinanukila dia mamu eu ku tshisumi tshia mamu eu tshiakatonda nzuji mubi tshiakatonda nzuji mubi tshimuakala tshilumbu tshiudi heba natshi udi muakala mubanda kudi nzuji udi kuasa tshilumbu tshieba anyi magistrat udi ne tshilumbu tshieba me bu mudi kayi utshina muntu to mudi kayi utshina nzambi to ki musue kuasa tshilumbu tshieba to Me mujinde eci njingwami mesu eba kaatangidi nzuji awu to, me tangile nzuji mulelele, mukoshi wa nsambu ya bana ba bantu, Mukalenga wa bakalenga, Mfumu wa bamfumu, Yesu Kilisto wa mu Nazaleti. Wewe mumueshe confiance mu tshilumbu tshiudi natshi, udi ukumbana bua kutshikosa. Nansha bakunyenga luhangu, nansha bakunyenga mutelu, nansha bakunyenga mukaji, kutangidi udi mukunyenga to, me tangile wewe wa Nzambi. Disambila diwenza didi dikosa tshilumbu tshiebe. Yesu udi wamba ne, nzuji wakadi mubi, nzuji wakadi mubi, kavua utshina muntu to, kavua utshina Nzambi to. Bakuabu bine mbakudia mfranga ku tshilumbu tshivua natshi, kubanda ku tribunal, kumuka ku tribunal, kubanda ku grande instance, kubanda too ne ku cassation, me tshilumbu tshiebe ki mbatshikosa to. Hamutu wewe kushala mutangila banzuji tshilekela ndaku binu bikila nzambi nzambi tukosa tshilumbu tshieba atshi haleluya haleluya muanetu wa bakaji muanetu wa balume mu dinda dia lelo njiso kuambila tshinganyi disambila dia dinanukila didi ne diandamuna haleluya haleluya mukalenga yesu muina mutuleshe tshilejelu bible udi wamba nunku dilolo dionso wakadi ubanda ku mikuna wakadi usambila kavua mutshioka to ye bu nzambi uvua ne bionso mu tshianza tshiende me bua tshinyi uvua usambila uvua usambila buebe wewe bua muoyo webe wewe udi wambila petelo ne petelo diabulu ndi kulomba bua kukusenga mu munyingu me ndi mukulombela amen haleluya ndi mukulombela ndi mutendelele bua bualu buebe ye uvua muambe ne petelo kuenji bualu bukuabu to me udi wamba ne ndi musambile buebe wewe me hawakola hawakudimuna mutshima ukudimuisha bana benu kabidi haleluya haleluya mu disambila mudi bukole mu disambila mudi bukole disambila kayi ki ndia usambila utshioka to kudi mukuabu muntu udi usambila mu décembre mukuabu tusambila le premier décembre janvier kudi usambila yeye anyi ubangishe kusambila mu décembre wamba ne oh, bena buloshi batu badiangana me kundekelu kua tshidimu to hatudiaka tuene kundekelu kua tshidimu to me bantu badi bafua antase. Bantu badi bafua mu desordre tuakula. Bahanga tonu bua kujika bantu. Bua tshibu tshia coronavirus. Badi benda bajika bantu, bakadi bosha bantu. Oh bana betu bananga. Disambila ditu tusambila etshi. Nzambi udi wimanyika disama etshi. Kakuena disama didi ditamba Nzambi to. Kikai Bible udi wamba nunku. Mu Jeremie 33 verset 3. Jérémie 33 verset 3. Invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai des choses, des choses cachées. Alléluia. Des choses, des choses cachées que tu n'as que tu ne connais même pas. Alléluia. Hatu tusambila tunanukila tubikila nzambi nzambi udi utubuluila malu masokoka malu manene adi meso etu kayi manji kumona to adi kayi manji kubanda ku muoyo wa mwana muntu to ke mudi wamba mu Esaïe 43 Alléluia udi utubuluila malu malu masokoka malu adi kayi manji kubanda ku muoyo wa mwana wa muntu to ni mujinde moto asambile nebe nzambi nakubuluila malu nzambi nakukuatshisha tshianza tshia nzambi nitshikala nebe haleluya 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 kutshoku to nansha mu nzubu mudi usangidibua nansha mu bulalu bua disama muaba udi musombawu kuyi muntu udi kutangila to bantu bonso bakunyema mbakushe mbianza bia munganga mukuabu muine udi muhete munganga habui me mukuabu kene nansha ne munganga to muimasha wa dimasha ne muoyo me bu mudi ne diakalengele dia kutulonda mutangilesha ku television mutangile ku, ku net weba me mujinda dia lelu nzambi udi ukuenza luse londo hululu buele mabutshiawu ngambe ni londo hululu buele mabutshiawu londo hululu buele mabutshiawu corona kene ni bukole kutamba nzambi tu Alléluia. Alléluia. Utudi bitubikila. Utudi tusokeo. Ngwakela bayiji, uvu bayiji babikila mu bwatu. Hakamubikila bu. Kavuhata machitu. Disama dia Ebola mbakulekela bua grise bantu bonso bakulekechi. Me tshibadi bantu bonso bakulekela Nzambi kenu kulekela to. Kuata Nzambi nanukila kudi Nzambi. Nzambi kena ukulekela to. Mobudi bantu balekela bakuabu bua disama, udi ne diabete, udi ne sida, bakadi bakulekela. Me bantu ne bashintula tshiakuidi tshiabu. Ntshinga kuambila mudinde mudi bantu ne bashintula tshiakuidi tshiabu. Bavua binjila bua kumona lufu lueba ne bashaje tshiakuidi tshiabu. Mudinda dia lelu ne bashaje tshiakuidi tshiabu. Mudinde ne bashaje tshiakuidi tshiabu. Bua Nzambi kena ukulekela to. Nzambi udi ku luseke luebe, Nzambi udi ku luseke luebe. Tshitshinkemesha ntshiotshi etshi, bantu lelu, bena nkristo lelu bakadi balonda bena tshiabulu, balonda bena tshiabulu. Muena tshiabulu katu ne Bible to. Me ndi mona lelu bapaye mbambule Bible, benda bakeba nsuki mu Bible, nsuki nyakuya nayi kueyi. Aleluya! Mona mudi ubuela majimbu, mona mudi ubuela masende tshianana. Wewe ne nsuki mu Bible uyele mu mayi unusha banange. Udi ufua tshianana. Lekela kuambula nsuki kuela mu mayi. Nsuki yafumi yanyi mu Bible webe. Nzambi mukabe ujue nsuki mu Bible. Lekela biuji wenzabi. Haleluya. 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 Me nchini msanga chio chechi. Muamanyi mwa kuambula nu Bible. Ambule Bible kadi kukebi nsuki to. Haleluya. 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 Ambule Bible binji ngambe biji mu Bible. Mais nsuki kayene mu Bible to. Nukambule manda wa mu mayi. Nukambule sirene mu mayi. Wewe kuhama okulala tulu. Wewe kwamba ni mvumu ambule Bible. Nansha bena mbengu batu ni Bible no. Haleluya. Haleluya. Nsana musoko mushima bantu banyungakana bambe ni mbakule bwa bwa kuambula nsuki mu Bible. Suki mu kacha wewe wa kolevu mona nsuki mu Bible. Quel miracle ya ya nsuki mu Bible? Diabolique. Alléluia. Alléluia. Ai miracle ya diabolo. Wewe mwete mchintu cha nsuki mu Bible wewe wewe. Mbualu bueba. Mbualu bueba. Mbualu bueba. Nanukile mu disambila. Kutangidi bintu ma pratique a bantu to. Bua kuenda kukeba nsuki mu Bible. Mibanga tshiba kai. Alléluia. Peut-être mwele tshisaku. Bible buashi. Lusuki kumata lumomu. Mpindie lelu mbimpe mene anji enda ukebako, enda ukeba. Enda ukeba, enda ukebako. Enda akukeba lusukili vumete mu Bible ati. Nukeba to mesu nakukunza. Hawikale ni nyuma ya bukoya, ni luheto lwa nyuma ya bukoya. Hawayile mu mai nchilumbu chebe. Tuchile mfumu chikashi, tuchile mfumu chikashi, tuchile mfumu chikashi, tuchile mfumu chikashi. Tuchile mfumu chikashi. Haleluya. Haleluya. Jisama kede mwakushebe yetu. Yikale jishaba kwao. Meweka dintu kushebetu. Bowa nzambi dikucheba. Nzambi chineba. Nanukila mudisambile. Kwa mimi mvumweze jeune. Ngali mweze 77 jours. Ngali mweze 105 jours. Ki problème to? Disambile mvi wetu wa matukonso. Kakwene muntu mwa meni ngadi muje bya kuja kukakushika to. Kakwene muntu mwa meni ngamu mai kukakushika to. Jituku jonso lincha kwa mai. Hikale bilelwe ukaji bwa kwenze bwa bukesi uo mai kubyaza. Wenze bwa uo mai kubyaza. Me we muteka disambile mune nukile mu disambile mushindo wao. Muje ndo mai kubyaza. Nzambi chukwanda muna. Alléluia. Alléluia. Yesu la nature même ne vous enseigne pas. Nature wa malo to tentumona. Atulongeshe mahalo. Atulongeshe mahalo. Atulongeshe mahalo. Nimuyishe musamu shangambani. Hikala nzambi wa mujulu eo. Mumenye bukalanga. Na shetetu bena Kristo. Tumenye bukalanga. Lelo nyaba kabo kwa mbili mushindo wa kula makumishi kukweba. Bija ukajulondesha munganga lelo. Mais ouais, moi, c'est le chonto, c'est une vie normale. Comment c'est une vie normale? Quoi bien, c'est une vie normale? Qui miracle to? Alléluia. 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 Chilumbu chinene chani. We mukwata nusami. Lisama kajene jiloto. La maladie ne viendra pas. Amen. Ngakolo chilumbu musamushala. Même wakolo chilumbu cha cha Abraham. Abraham ni ni ni, ni Elohim. Abraham avec Elohim. Elohim Dieu ni njinga butula Sodome ni komo. Mais intercession vous benza kuti kuti Abraham. Wakasungila Lota. Bakwambeni. Wakamwambia nini? We musana bantu bakana mu muso kwamu. Na shama 15. Nza Elohim okambeni. Bwa muso kuchene ngubutula to. Mais même njinga mbeni. Hikele musoko wetu tetu. Hikele chitunga chetu tetu. Tudibeye mena nzambi. Kato akufa ni bantu babito. Hikele benza benza virisi yabu ya masamu. Ni bahinga nyana bobo nkayabu. Bobo tetu. Tujini nzambi. Nzambi kidutulama. Condition yibuwo bina binai. Kingi tujinai to. Mais tetu tuvive kuluselo nzambi. Bumu tujini moi bwa nzambi. Nzambi kakutule kutulekele chana natu. Nzambi kakutulekele chana natu. Nzambi nikala netu. Nikala kuchetu butu kuni munyu. Mais chino ife chinyu kusengelele. Dishi danje mundi nyamu jamani. Jina nukila muri sambile. Jina nukila muri sambile. Mamwe wakana nukila. Ni nzushi vuka kose chilumbu to. Wakitabusha bwa kose chilumbu chene. Hallelujah. Hallelujah. Kusambila bwani coronavirus uchukua kuto. Jisambile jikale fiwe bwa matukonso. Hallelujah. Ngakumuna mutumu kwa busama. Balone tulomba nzambi. Nzambi wakula. Nzambi muondoha. Makasa to hash. Bwenda bwalu bushika. Tutegene nende mfwe kuchena musambile. Mais mvumulo bwa disaba dikadishika. Mvumulo bwa disaba dikadishika. Njindo bikweze chinganya. Ah, mvumulo kwa hospital eh. Mungango kumuondoha. Bwalu bwenda kushika bo. Ambo, ambo. Donc umusambile mulo mudisambile bwa disamba. Mais bon moi wachene kavula bwa luto. Bon kweshe Christ moi kavula bwa luto. Ah, mbato nzisha mare rabuni. Mais nzambi abafolusa. Nzambi abafolusa. How would you say mena? Tulomba nzambi. Nzambi kwezele bwalu. Nanga nzambi. Nanukila mudisambile. Kwani manchingoma chikwa chijabulu mukulongola nchintu. Matukoso diwe wenda. Jabulu chinye unyunguluka. Ukebo mushindo kayi kukweta. Mais how would you mbuka kuti nzambi? Udishala cha udisha jabulu. Alléluia. Alléluia. Nanga nzambi. Kuti ma difficulté adi atutwala kudisanka. Amen. Israel muhatuk. Mu difficulté. Mwende ni difficulté. Mu difficulté jendamu. Nzambi vendo répondre mal. Nzambi vendo résoudre mal. C'est pourquoi vous ngamba jitu kwachine. Mudishide Musa mushala. Même kutele chilumu cha Joseph. Chilumu cha Joseph. Destiné wa Joseph. Uvu muchanze cha Nzambi. Njinso kwa bile bachin. Mwadu samila. Destin web. Destiné web. Udi mu tshianza tshia Nzambi. Makelele weba udi mu tshianza tshia Nzambi. Kena mu coronavirus to. Alléluia. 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 Makelele weba kena mu tshianza tshia coronavirus to. Udi mu tshianza tshia Yehowa. Pesha Nzambi confiance. Teleja. Diba didi Joseph ulota bilota. Bakamukina kudi bana babu. Bakamukina. Me dimukina divua mukina adi tshikala njila uvua mutuala ku tshivua Nzambi mulongolole. Alléluia. Hadi ulota tshilota ufila tatuende ufila revelation. Bua tatuende wakafila bua kabuluibua. Mais tshivua tshia kukumbana. Nyiso kuambila tshinganyi? Tshilota tshiukatu mulota tshidi tshikumbana. Malu adi Nzambi mukulongoluele adi akumbana. Kakuena muntu wakumbusha tshidi Nzambi mukufundile to. C'est pourquoi diba didi bakina Joseph kudi bana babu badi bamuele mu tshina, badi bajinga kumushebeya. Muana budi to katumushebeyi to, tumulamayi. Diakalengele dienda, bakangata tshilamba tshiende bakatshiela bakatshitua mashi, bakayikaleja tatuende bua nyama ya lonji midia muanebe Joseph. Alléluia. Mbadie Joseph. Tatu wakenza majilu. Wakenza majilu mafua. Wakenza majilu mafua. Wakenza majilu mafua. Alléluia. Wakenza majilu mafua. Njikamba wakenza majilu mafua. Ba wakajila muntu mwikale ni moyo. Alléluia. Ni bajila bameni kukadi kushika me wewe mubula anu disama me Nzambi kushula mu disama. Alléluia. Tatuenda wakajila. Me chilumbu chimwe chani nyama wakafua hamutu wa Joseph. Nyama wakafua mutu wa Joseph. Bu nyama mufua mashima matahashi. Tudi ne umwe hele wakamatshisha mashende. Udi mutu alika tshilamba tshia dinanga. Haleluya. Udi mutu alika tshilamba tshia dinanga. Tshilamba tshitwa mu mashi. Hatudi tuenda kintetu badi ne muoyo to. Muvu muvu Isaac mujila majilu mu Jacob mujila majilu mafua. Haleluya. Haleluya. Mujila majilu a muntu ne muoyo. Kimunji ngambe nashi muji wendamu. Mu Yesu udi mane kufa. Mu Yesu udi mane kufa. Udi ne muoyo mbua Yesu. Kikayi ne bashi mua kukushebeya nansha ku coronavirus kakukuenzela bualu to. Kakukuenzela bualu to. Diba didi bamusumba basumba Joseph badi bakamuhanisha umbuka mu difficulté dia tshina ushala marchandise bahanisha mu bianza bia bantu bakuabu mu difficulté difficulté atshiatshi diandamuna dia ba commerçant bende ni makuta kabayi marchandise ya kusumba to basumba difficulté basumba homme difficulté Alléluia. Oh, Nzambi wa mujulu. Nzambi wa mujulu. Nzambi wa mujulu. Teleja. Jina nukila. Muchibukane kumona chibu Nzambi mweshi. Nashe mwaka bwele muzi mwa Potiphar. Habwele muzi mwa Potiphar. Uvu mwezi mubwele mu difficulté. Kusana muzi mwa mwa Potiphar. Mwikale difficulté. Mujinde eji. Njigombe uri musumba difficulté. Mumudi mu difficulté. Difficulté uri musumbaji. Didi file solution ku bwalu bwebe. Joseph waka répondre difficulté muzi mwa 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 Potiphar. Mwa Potiphar mu difficulté. Bimuna ka bifulangana to. Majimi ka vuya kumpala to. Kamu vuchintu vuchiya kumpala to. Mais difficulté dia Joseph. Mwikala difficulté. Mais jika répondre ku difficulté muzi bwamu. Niso wamba chenye. Mu bwalu bonso bukukwata. Tutubikile bwalu ni difficulté. Mais difficulté didi kufikila achi. Didi ni réponse. Didi ni chandamuna. Didi andamuna bwalu bwe babu. Difficulté dia coronavirus edi. Didi andamuna bwalu bwe babu. Ah, njambe didi andamuna. Njambe didi andamuna. Nasho confinement udi kokwewe. Mukwe épargner ku malu makuabu. Ah, Nzambi akusamba. Nzambi akubenesha. Nzambi akubenesha. Nzambi akubenesha. Bible udi wamba ni wakete difficulté ni mukaji wa Potiphar. Alléluia. Inahu mu prison mwikale difficulté dikuabu. Difficulté muni Joseph aka répondre. Bu muudi ne Nzambi, bu muudi munya wa ba ha buloba, bu muudi bukenke bua ha buloba, muaba uudi wewe ubuela, udi tshia ku résoudre malu onso muaba au. Alléluia. Nansha mu bulala bua hôpital amu, wewe nu résoudre cas ya bantu bakuabu. Wewe udi mubuele muaba au, mbua kufila solution ku malu a bantu bakuabu. Kuzakadi to. Kwenu foto. Ndi nkuambila. Hesha Nzambi confiance. Bua wewe nufila solution mu famille. Kabatu bakuconsidere to. Kimba kutua mushinga to. Mais nanukila mu disambila. Hawa nanukila musambila. Difutu diebe didi koko. Difutu diebe didi koko. Ndi munu kuambila ni dinanukila dia mu disambila didi diandamuna ku malu. Haleluya, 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 haleluya. Diba didi Joseph ubuela mu prison, directeur wa prison wakaita liberté, wakaita dikisha anu dibuela dia Joseph adi wakanta charge ba prisonnier wakaisha Joseph uvua mu difficulté dia kugere bantu abu mais difficulté diakabuela adi Joseph difficulté awa waka répondre ku besoin mu prison ne weheb mbwa budi mubuele mbwa kufila solution ku malu mu famille udi muledibwamu mbwa kufila solution ku malu ne mujindeji mu eglise mudi mubuele mbwa kufila solution ku malu mu intercession mujamu mbwa kufila solution ku malu kweli udi mubuele mu difficulté ntshia bushu mais kadi wewe kidi répondre mal wewe kidi résoudre ku malu muaba haleluya wewe mumpesha amen nzambi di wankuenza wewe mumpesha amen nzambi di wankuenza wewe kidi wandamuna teleja nzambi udi uya kudi palo ukamosha tshilota tshimutourmente tshimukengesha tshikenga bua diandamuna mais uvu ne diandamuna homme difficulté muikale mu prison mais mu difficulté diendamu uya mu prison uya mu présidence bua kufila solution momu ndi ngamba ne disambila tshituakula etshi didi difila solution toli mu présidence disambila tutusambila etshi didi difila solution mu monde mushima we mosha nzambi confiance munanukile mu disambila nzambi udi wenza bualu ni musoni tusambile ni musoni butusambile ni musoni tusambile nebu mobuti atusambile nebu imana mobuti atusambile nebu haleluya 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 meje bambo bumbakasha mu disambile tumala ne exhortation mukese chanana bon unanukile netu mu disambilemu mu disambile tunanukile nebemu nzambi udi wenza bualu haleluya bumbakasha meje ba tumameshe ba mu disambila tumameshe ba mu disambila tata tumameshe ba mu disambila nzambi udi kuenzela bualu mu dindebu kwenu hatuka muaba au tshianana tu udi hatuka muaba ni solution ubu mu kasho udi hatuka ni solution ubu mu prison udi hatuka ni solution prisonnier muhatuka mukabuela mu présidence Alléluia. Joseph muhatuka mu prison Joseph est sorti dans la prison. mukashala premier ministre Il est allé rester premier ministre. ki prison udi udi ndekelu webe to Ce n'est pas pri- la prison qui est la fin. ki hôpital udi ndekelu webe to Ce n'est pas l'hôpital qui va finir avec toi. ki nkukanga kua tshisalu kudi ndekelu webe to Ce n'est pas quand on a arrêté le marché. ki mpa udi musomba mu nzubu kuyi mikanda muaba udi musomba bashi nkukuihata mu ditunga adi kuyi mikanda kumanyi ki ndekelu to mumanyi ne nzambi udi hanyima ha malu onso makuata pas le confinement, ce n'est pas là, c'est caché dans la maison parce que tu n'as pas de document qui est la fin du monde. visa webe mujika Va te libérer. visa webe mujika muaba udi musomba Visa expiré. muaba udi musomba visa webe kamushika Là où tu es là, votre visa est bu mudi visa webe mushika Comme votre visa, nzambi tshini tshia kurenouveler Dieu va renouveler. kumona difficulté adi to Ne va pas cette difficulté. mais nanukile mu disambila Persévère dans la nzambi udi wandamuna tshilumbu tshiebe Dieu va exaucer ton. ukadi mu nzubu Tu es dans la maison. kutshiuhatuka to Tu ne sors pas. oh ndi ndomba nzambi Oh, je prie. nisha mwanetu Jean Claude mukaji munda mwa tshianza tshia nzambi Laisse notre bien-aimé Jean-Claude Mukadji entre les mains de Dieu. Disama didi haji kinja lufutu Dit qu'il a, ce n'est pas pour nchikambila nzambi mutshindechi Dis à Dieu ce matin. bua se tshianza tshia nzambi tshikala mwa budini De Dieu les tous. avuluka mutshi muonso mumuenzela Se souvient de tous les Albert Lukusa mwa budika bidi tshianza coups de main. tshianza tshia nzambi tshikale nabo Que Dieu soit avec nous. ni wehe budi usama Toi aussi qui es ikale confiance ndisambila mutshindetshi Chilumba ichibanjenjiye Yesu eh muji wakula kimuji wenze eh muji wakula kimuji wenze tudiba kwanjila ja lelo mabila iwa tudiba kwanjila waweka wenza mianda Papa Jésus tu n'as jamais menti oh Papa nanga tu n'as jamais menti eh eh tu n'as jamais menti, oh, oh. Je sais, tu n'as jamais menti, oh, oh. Je sais, tu m'as jamais trompé, papa. Je sais, tu n'as jamais trompé. Tu es capable, tu es capable. Tu es capable, tu es capable, Seigneur. Tu es capable, papa na nga. Je sais, tu n'as jamais menti. Oh, oh. Kacha kutumwanju kushima mwana moi. Kacha kutumwanju kwamba mwalukubenga bwakukumasha yenzo. Yenzo. Mungu wa uzima, Mungu wa salame, Mungu wa uzima, Mungu wa salama eh. Mukombozi wa bakonzi, mukombozi wangu eh. Mukombozi shuka leo, lesa wa uzima eh. Lesa wa bingelengele, shuka mfalme wangu, baba wangu. Tunakuchunga baba wangu, tunakuchunga baba wangu. Wakubikila jabalu wanda muna Yesu. Wakwela muyanga kuchisha nao. Mwana lusewani kutuwanzu kulekela muntu bwal. Batu bakwemelaka batu banzu kufishi babundu. Batu bakwemelaka batu banzu kufishi babundu. Kacha muntu kimula kuji ne bisonzi yaya kwalukila na bizambi wanyi. Chuluma iwanyi we. Elelelele. Baba, baba, babe, babe, baba, baba, babe, babe, baba, baba, babe, babe, baba, baba, babe, babe, baba, baba. Chipanda wansinda menu wanyi musasa mukwata jibanja jiyasuwe jibanja jidusombela wenza myanda mwenzi wa myanda jibanja jinzambi wakabunji walesa jibanja jinzambi wachala mutebo wanyi jibanja jinzambi waje merci kabeyaye jibanja jinzambi wakabamba chunza mwenzi wa myanda mwenzi wa myanda yaso batumba babadikangila munzu mumaweza wanyi chikondo bunungwe umwabila iwanyi weyo maudosa pasola kibilamba na ye chikondo bunungu nzambi wakabamba chunza kijisombela wenza myanda nzambi wakabalumisonyi nzambi wabena muji mubenda yekelekele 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 jikumbana janyi meme yoyo jikumbana lya bana bamwena kongo jikumbana lya manda mushima mwabila iwanyu tudi bamanya makande bamwakwili wanyu tudi bamanya makande bamwakwili wanyu wachala ntungumvo ni utuondoha Yesu wachala ntungumvo ni ututo bantu bisalu nzambi chikondu nchechi ulohola vaccin wakudi ulu nzambi medecin wanyi mukalenga mwene nyoyo nayemba yona munoko nine nayemba yona mungongo nine oza wapielombe Wetu awo jina janyi Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mubitatshi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasai ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu kuzanjika nyikadilu ya baluba kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue kuambuluishangana tuetu bonsu lumono lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne nyikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela kuetu nku Kasai mu polovensa wa Kasai kakudi bitala bidianza kusama polovensa udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasai Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 60 mbaluba, badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue.